Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Mishashpa kawsay. Kunanpak Dios rimashka shimita rezashun. Tayta Diosta juyashkataka kashnapimi rikuna. Pay mandashkakunatami paktachina. Payta juyakpika pay mandashkakunata paktachinaka mana sinchichu. Pipish Tayta Diospaj wawakunata kashpallami kay pachataka mishan. Jesuspi crishpallamari kay pachataka mishanchik. Pipish Jesustaka Diospaj churi kashkata krikllami kay pachataka mishan. Primera de Juan 5, 3 manta 5 kama. Juyashka wawakuna, kankunaka Diospajmi kankichik. Kankunapi kawsakukka, kay pachapaj kajkunapi kawsakukta yallimari. Chaymanta paykunataka ñami mishashkankichik. Primera de Juan 4, 4. Mañashpa Dioswan rimay. Juyashka Dios, kanta juyanata yachachiway. Diosolopagui kan mandashkakunamanta. Imashina shuk allitaj kawsayta charichunmi ayudankuna. Salmista David shina mañankapak yachachiway. Ñuka Dioslla, kanpak munayta rurashpami kushikuni. Kan mandashkakunataka ñuka shunkupimari wakichini nirkami. Mandak Dioslla, huchatapish, kay mundopak yuyaykunatapish ashtawan mishashpa katinkapak ayudaway. Jesuspak shutipi chashna kachun. Mandak Diosta kazunata yuyari, mashnata paypak rimashka shimikunawan shinallataj paypak hucha illak espirituwan paypak munayta rikuchishkata. Manarik krik tukushpa, mawka imashina kaykunata surkuyta kallari, shinallataj huchata ruranakunata. Chaypajka katik yuyaykunata paktachi. Shuk, mana alli kaykunata, shinallataj panta ruraykunata, mapa yuyaykunata, shinallataj huchallinapak umashkakunatapish ama chaskichu. Maypi mana kashpaka ima ruraykuna, ashtawan hawalla huchapi urmachinamanta wakichiri. Ishki, imashina yuyanata, shinallataj pay munashka shina kawsanatapish, alli nishpa kawsanatapish mashnata Dios rikuchishkataka yuyaypi kanki, imapipish mushukta yuyankapak, shinallataj kawsankapak. Kimsa, Dioska shuk apanakuytami kanwanka munan, krik kanaka mana kanchu shuk kay chay mandashkakunata charinalla. Apu Jesuska katichun, kuyachun, kazuchun, shinallataj pay shina kanaman chayachunmi munan. Kutin alli willayka kaymi, payka kanpimi kawsan, pushankapakpish, kazunapipish ayudankapak. Chusku, pantarishpaka, utkashpa Diosman tigray. Primera de Juan 1.9. Katik Dios killkachishka shimikunata rezashun. Kaypimi ñukanchik kawsaymanta imata anchuchina kashkata shinallataj imata churarina kashkata achikta rimakun. Chaymanta kankunaka, kankunapi tiyaj mana alli munaykunataka tukuyta wañuchichik. Manaraj kazarashpa chayarinakunata, ima mapa ruraykunata, millay yuyaykunata, mapa munaykunata, mitsa kanata, tukuyta sakichik. Chayka rurashkalla Diosta adorakushka shinallatajmi. Tayta Diosta mana kazushpa, chashna mana allita rurajkunataka, payka hatunta phiñarishpami llakichinka. Kankunapish ñawpa mana kazushpa purikushpaka, chay mana alli ruraykunallapitajmi kawsarkankichik. Ashtawanpish kunanka, kaykunatapishmi sakina kankichik. Phiñarinata, shunkullapi wañurinata, llakichina yuyaykunata, Diosta haminata, pinkanayaj mapa shimikunata rimanatapishmi sakina kankichik. Chay mawka kawsaypi ima munarishkakunata ruranataka, ña marillata narishpa shitak shina tukuyta sakirkankichik. Chaymanta ña ama kayshuk chayshuk llakichinakuychikchu. Kunanka mushuk yuyaytami charinkichik. Dioska chay mushuk yuyaytaka pay shina tukunkakama payta alli riksichun mushukyachiykunllami. Colosenses 3, 5 manta 10 kama. Kunanka ishki killkata ruray, imata anchuchina, imata churarina hawa. Chay washaka, chaykunapi yuyashpa Dioswan rimay. Cristo Jesusmantaka mishajkuna kay tukunchikmi, huchapaj mandakunmantami kacharichishka kanki. Mashnatami Cristopi wiñanchik, ashtawanmi kay mishayta charishun. Diosta shinallataj shuktajkunata ayudachun mañashun. Jesusmi nirka, ñukaka kawsayta charichun, yallitaj charichunmi shamurkani. San Juan 10:10. Chashna kajpipish ñukanchiktaka Tayta Diosmi Apunchik Jesucristomanta wiñayta mishachin. Primera de Corintios 15:57. Alli yuyari, shinallataj Mandak Dios imata nishkata paktachi. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.